Uvuzu isele, iprojekthi yokufunda, intshayelelo, isiXhosa. Molweni bahlobo, namhlanje sizofunda incwadi ebhalwe nguSamkele Ntombela esihloko sithi Uvuzu Isele kwaye niyifundelwa nguPelmo Publishers. IsiXhosa. Molweni, igama lam ndinguVuzu. Abanye abantu bakhetha ukuthi ndinguSelesele. Ndikhulele echibini, ndihlala nabahlobo bam kunye nezizalwane. Andizanga ndabazi abazali bam. Abantu bathi abazali bam basweleka ndisemncinci kakhulu. Mandithi ubomi abuzange bube lula konke konke. Ndandidla ngokunxwalwa ngumntu wonke kwelo chibi limdaka kunene kuba ndandahlukile. Wawuya kufika bendibiza ngamagama, inkoliso yawo yayingamagama amabi. Ndandingathandi ukuhlala kwelo qula. Phofu ngubani owayenokuthanda ukuhlala ngokuhlekwa nokugezelwa? Kwakungekho mntu ufuna ukudlala nam. Kodwa ukuba inyaniso iyathethwa, nam ndandingayithandi imidlalo babeyidlala. Uninzi lwale midlalo lwalukutsho ube yiloo nto kukungcola, ikutsho ube mdaka kunene. Eneneni ke ngubani ofuna ukudlala eludakeni atsibatsibe ematyeni? Owona mdlalo wawundizotha yayikukukhuphisana ngokutsibatsiba nokuxhumaxhuma. Ngubani odlala lo mdlalo kule mihla? Ndandikhetha ukubaleka. Nanko ke umdlalo wabantu ababhadlileyo. Ukugcina ubukeka womelele. Eyona nto ndandiyithanda ekubalekeni apha yayikukuba ndandisoloko ndiphuma phambili. Wawuya kufika bekhalaza besithi ndinamaqhinga. Ah! Bezizimuncu kakade. Kaloku babengakwazi kubaleka njengam. Ndandinamaphupha aphakamileyo, ndingafuni kuchitha xesha ngokujikeleza nditsibatsiba. Ngamanye amaxesha ndandifuna ukuba lijoni, ndifuna ukukhusela ilizwe lam. Ndandinawo nowokuba ngumqhubi wenqwelomoya, ndijikeleze ihlabathi. Ndandizibona ndivalelekile kwelo qula linyhukunyhuku kunene. Ngenye imini ndagqiba kwelokuba ndilishiye lo qula linezothe ndibuke iindawo. Ndandiziva ndinqwenela ukuqhwesha ndingaze ndibuye ndiwubeke apho owam umcondo. Lwaba luhle ngenene uhambo lwam. Ndafumana abahlobo abatsha. Yayinye kodwa ingxaki. Abahlobo bam abatsha babesenza izinto endandingavumelani nazo nendandingathandi kuzibandakanya nazo. Babesiba iziqhamo kwizitiya zamafama kwaye babesoloko besukelwa zizinja. Yayingelo hlobo lwabantu endandifuna ukuhlobona nabo. Ndabashiya abo ndaya kwenza ubuhlobo nabanye. Kowu, abazange bahluka kuyaphi kwabo ndandibabaleka. Yayingamavila alala akhamise ilanga lide lingene ndawo zonke. Ndandingenjalo ke mna. Ndandifuna ukwenza umahluko. Ndandifuna ukutshintsha ihlabathi. Ndandisazi ukuba ndandinganelanga nje ukwahluka, ndandikhethekile. Ngenye imini ndazifumana ndikwindawo eyayiphithizela ngabantu. Ndandidiniwe, ndilambile, ndiziva ndingenabani. Ndandiziva ndilahlekile, ndifuna indawo yokufihla intloko. Ndabonwa lixhegokazi elithile. Laza landithatha lagoduka nam landisa endlwini yalo. Lalinenkathalo, linobubele kwaye lindiphethe njengomnye wabantwana nabazukulwana balo. Umakhulu wandinika indawo yokuhlala. Ibhedi yam yayimfumamfuma, ishushu, ndinazo nezinto zokudlala. Wandithumela nasesikolweni. Oko yaba kokokuqala ndibeka umcondo wam esikolweni. Indlela endandisithanda ngayo. Ngoku ndiya njalo esikolweni. Ndisoloko ndilangazelela ukuya ngoncumo nolonwabo nangona sikude. Ndihamba umgama okude ukuya apho. Ndiyazi ukuba imfundo nesikolo ziza kundinceda ndiphumeze iinjongo zam. Endleleni ya esikolweni ndidlula kwisikolo sogcino bantwana apho ndinabahlobo benene. Ndiziva ndonwabile xa ndidlala nabo. Ndiyabathanda nabo bayandithanda. Mamela ndikuhlebele. Kungekudala ndiza kuwafezekisa amaphupha am. Andizi kuba ngumqhubi nje wenqwelomoya, kodwa ndiza kuqhuba inqwelomoya yomkhosi ndindize emajukujukwini. Ndiza kwenza konke okusemandleni ukukhusela ihlabathi. Imfundo sisithixo sendlela eya empumelelweni.